Bubakra ayo lokong ini sini botol hanya lam soko Dipramata ayo lokong Bubakra ayo lokong Bubakra ayo lokong Galai kana tong thongmani tamni mani bubagrani tifangbai Dipramata ni Dumrakari village committee ni tidurma bai kaisa oro athukuri ni jumia kamio Dipramata ni kaisa pandangkha tinio pandao phaimanjak phakya chini borom gana MLA Bishoketu Deporma phaimanjak phakya chini West Zone ni chini borom gana senior Dipramata ni leader taku Ranjit Deporma tai oro phaimanjak chini district ni secretary Nirmal Deporma tai oro chini YTA botongo tini o meeting ni bisingtui ba tini ni o pandani bisingtui mo amchaini jumia parani tai athukuri kamini oro 14 family ni 36 voters 36 voter borok IPF ti nya kabe CPM nya kabama botol bisi kolokma khlai tongmani bubagrani thanchani lamao borok belai khana bakhaw habui thanchano muthangjanai lama o lamano taibo kolok khlai himnani bagai borok tini smaikangoi tini chini Dipramata hapaikya boni bagai chung tini borokno khabai khukbai lamsogo Greater Tripura Land no jebabe hok chung tumnan bagai chung jotono thancha mangnai oma haikai chung taibo o amchaini tabuk phano chini mo thanchani mario phaya tongkho amtui juri tongtong angkai nongni bisingtui chini media rong bisingtui borok nukkai chini motho phainang thung karon Tripura sani muthangjanai lama ek kaisano tongsio obongkha chini Dipramata khoroksano chini ekmatro tuifangkha chini bubagra o bubagrani tuifang baino chung phiokjak sinai ebong Greater Tripura Land bo chung mansinai